Mileta şi dirê ma estor a. Ma serê estor a. Qiso ya. Helilo. Ha. Ez zono. Baş. Dînê ma gulerkin a. Ha. Gulerkin, gulerkin zê pîyo. Ma şon şi ça? Reynê yên cê xwe. Ha. E, bimê şima. Senî? Weş bimê mi ser. O şi ça? Ero şu her bir olaya kadar bir. Şöyle hikaye. Akıl şöyle. Mesela, ben kışlıya koy. Ziyakra bine. Daha ne la sarı sergine ar. Başla. Tamam be he. Ne her çi ne be. Ha. He be he. Bak ne ko. Ben şu tepya ya ne? Kesin bir ben olmayayım. Eşe bak. Önce o. Kışkı ça. Ulan bir xelî lo. Çara kot gönü. Şima nîzonî? Ti nîzon? Ez zono. Var. E, baye ino ma dare von se. Ha. Tamam. Dînê ma. Şima zon dînê ma sîna. Sîna. Ça zon dînê ma sîna. Ma zê başlarî ki. Ra baş. Baş. Ra dînê ma zê pîyoz. Senî? Sera bas kerdo. Ha. Kiştira pis kerdo. Ne vatê to? Pisagor! Tu nêzona, bê ma lew to. Hadi, ero, hadi, ero. Ero, tamam. He.